Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, le 28 Zilyet. Nou konmans avek bann gran tit. 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen in ariv a son lafen ozordi avek seremoni klotir ki'n fer dan stad Anjalay Coopen, Bellevue, Maurice. Gouvernman pou kapab asiste bann fanmir ki bezwen landrwa reste irzan, la ki premye proze lakaz tranzit Barbarons in konplete. Bann antreprener pou byento kapab etabli zot biznes lo plizyer morso later ki'n ganny idantifye dan bann distrik. E aletranze, wit zofisye militer Soudan pou ganny sarze pour krim kont limanite. Nou pas lo bann detay. 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen fek terminen en pti pe letan pase. Flanbo sa zwe in tenyen e en pli pti versyon in ganny remet avek Maldiv ansanm avek paviyon Kij. Maldiv pou organiz 11yenm Zwe de Zil an 2023, kot Sesel, Maurice, li in ranport 111 meday. E nou pou retourn lo seremoni klotir 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen pli tar dan bilten. E parey mon'n dir, ozordi, 10yenm Zwe de Zil Maurice in terminen avek seremoni klotir. Zisteman, Sesel in termin katriyenm lo latab meday avek en total 111 meday, parmi 28 lor, 32 larzan e 51 bronz. Sef Egzekitif Konsey Nasyonal pour Spor, Jean Larue, i donn son reaksyon lo sa zwe. Premyerman, mon ti a kontan felisit pep Seselwa akoz performans ki nou bann atlet in fer, zot in tre pozitif, zot in donn zot meyer, sa ki zot ti kapab, zot in fer tou sa ki'n ganny demande pour fer, e ozordi, vre, nou target sete 30 meday lor. Kekfwa avek sa de pti injuries ki nou'n gannyen, kekfwa nou ti zis devret tir de, trwa dan laboks, apre weightlifting. Me selman les li, manrmay in zwe a fon, parey ou'n war yer, final volleyball, bann manrmay in konmsi tir dan rezerv menm, e nou kontan pour dir Sesel in fer byen, akoz manrmay in pozitif. Ou lenpresyon zeneral lo zwe li menm, deroulman zwe, tou bann keksoz, mannyer ou'n vwar in ete? Mon satisfe premyerman avek disiplin, avek latitid Team Sesel. Manrmay in konport zot byen lo sa kote, nou napa problenm. Landrwa kot zot pe reste, dezennen, dinen, etsetera, manrmay in konport zot byen e zot in, parey mon'n dir ou, zot in donn maksimonm an term performans. Me par kont, kot nou annan en dezapwentman akoz lo sirfas, keksoz i resanble i oke, me par anba, nou annan nou en kantite lobstak pour nou monte. E mon krwar, parey ou pe vwar, pei ot, zot bezwen, zot anvi ganny sa zwe. Fair play ki napa preske ditou. Ou pe ganny ou problenm transpor. La, ozordi, seremoni klotir, zot in tir bis avek nou. Savedir pe dir ou konmsi pa vin klotir. Son stadium pour li, son laplenn pour li, referee pour li, tou keksoz pour zot. Prezan, nou'n servi tou sa bann, konmsi sa bann negativite, sa bann problenm, pour fer manrmay konmsi be gete, annou sirmont tou sa bann lobstak e annou fer rezilta. So, en kote, vreman mon dezapwente, akoz menm ziska ozordi, i annan dimoun pa ankor ni ganny akredite. Ou antre dan en landrwa sportif, ou ganny dir, si ou annan ou kart akreditasyon, ou ava antre, ou vini, i dir ou non. I dir ou rod tiket. I donn ou tiket, ou ariv ek ou tiket, ou pa kapab antre. I dir ou non. Konmsi nou rod tou sa kalite leskiz pour fer ou konmsi fristre, ou konpran? Ki, me selman par kont, bann lezot dimoun i antre fasilman. Ou konpran? So, lo sa kote, vreman, mon dezapwente. Dan lespri pozitif pour bann atlet osi ki'n fer byen kot sa zwe, zot merit mo felisitasyon. Me pour bann ki pa'n reisi, zot touzour kapab esey zot sans dan en prosen Zwe de Zil, la ki 11yenm edisyon sa zwe, ki reyini bann zil Losean Endyen pou fer Maldiv an 2023. E nou konn en pe reaksyon detrwa atlet lo lafason ki zot in vwar sa zwe. Zwe de Zil ti ase oke, manrmay in met tou, nou'n war performans, en ta meday lor, so wi, oke, mon war li ti oke. L'organisation, ben, c'est bien, on est bien logé quand même, un gros hôtel, donc voilà, après on se retrouve tout le temps, tous les soirs, on mange ensemble, c'est super, quoi. Aktyelman, mon war li in deroul ase normal, mon satisfe, wi. Me selman, an term, par egzanp, preparasyon, egzanp, mwan menm mwan, si pour mon dir ou, mon pa'n napa gran preparasyon pour mon vin Zwe de Zil akoz mon ti enn bann dimoun ki pa ti lo kriter. Me apre ki mon ti'n ganny dir pour dir mon pou vini, mon'n bezwen zis fer mon preparasyon parey mon labitid, maye. De lorganizasyon li menm li, mon'n vwar pour dir i annan en bon pe keksoz ki si oule, i pa egziste, e kominikasyon, e sirtou lo Moris menm. Lenformasyon ki nou, nou gannyen an sortan Sesel, apre ler ou ariv isi, ki ou santi e ou vwar ou pe bezwen fer en lot kalite lorganizasyon avek federasyon isi, ki nou'n antre dan en bon pe difikilte, nou, sirtou lo kote judo. E nou'n les tousala par deryer nou, si oule, e nou'n sey fer nou mye. E Prezidan Danny Faure in felisit bann atlet lekip Sesel o non pep Seselwa pour zot performans triyonfal o kour sa 10yenm Zwe de Zil. Prezidan i dir lekip Sesel i merit felisitasyon pour zot zefor lo lasenn rezyonal. Zot reisit i en temwannyaz ekselans e determinasyon. Prezidan i demann bann atlet, lantrener, bann diferan federasyon sportiv pour konmans preparasyon boner, konmans bann preparasyon entansiv pour prosen 11yenm Zwe de Zil ki pou fer Maldiv an 2023. E o menm moman ki 10yenm edisyon Zwe de Zil Moris i ariv a son lafen, lider lopozisyon i felisit tou bann atlet Seselwa ki'n ganny meday e tou bann atlet ki'n donn zot meyer performans. In dir ki nou fyer sa ki zot in fer, zot osi zot in ganny zot rekonpans. Kan nou zet en koudey pli pre ek bann rezilta, i evidan ki avek plis preparasyon e langazman, Sesel i kapab fer ekstrememan byen dan prosen Zwe de Zil, me ankor osi pli byen pour debout konman en zean dan larezyon e lo kontinan. Depi lev pwa, atletik, bokse, foutbol, sport lo delo e lezot ankor, mon krwar nou kapab fer byen. Msye Ramkalawan, dan son mesaz, i swet labyenveni nou bann ero ki pou retournen, i dir ki nou siport zot e salye zot konman nou lazenes ki'n fer nou fyer. E parey mon'n dir, nou pou retourn lo en reportaz, sa pour seremoni klotir ki'n fek terminen en pti pe letan pase, e nou pou pas sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Nou pas lo lezot reportaz. Proze lakaz pour tranzit Barbarons dan distrik Grand Anse Mahé in konmans akeyir son bann premye kliyan. Sa i 14 fanmir ki ti resevwar zot lakle pandan seremoni pour ouver sa fasilite ofisyelman yer apremidi. Sa proze ki konpri 42 lakaz an tou in kout 21.2 milyon roupi. Prezidan Danny Faure ti osi prezan pour ouver sa proze lakaz. E nou demann en pti leskiz pour sa pti fot dan nou reportaz. Nou kontinyen avek larestan nouvel. Gouvernman in idantifye 19 morso later atraver bann distrik pour konstriksyon bann sant lantrepriz. Sa i ekspekte satisfer en pe demann ki annan pour later e letablisman bann biznes ki pou benefisye lakominote. Konsey Minis ti ganny met azour lo sa propozisyon fer par Lotorite bann Estate Endistriyel dan son rankont ki'n fer resaman. An se moman, bann antreprener pe fer bokou demann avek gouvernman pour ganny en landrwa travay. Me avek later ki limite, i difisil pour donn tou dimoun en morso later pour zot fer devlopman lo la. Alor, gouvernman in deside pour etabli sa ki apel bann sant lantrepriz dan kominote. Ansanm avek Departman Gouvernman Lokal ek Ladministrasyon Distrik, Lotorite bann Estate Endistriyel in idantifye later dan 19 parmi le 26 distrik dan pei. Aktivite i preski parey dan tou distrik. I annan distrik ki pe dir ou, mon ti a kontan vwar bann servis pli pre avek, oubyen dan mon distrik. I annan ki pe osi dir, mon ti a swete vwar bakery dan mon kominote, mon ti a swete vwar lavyann i ganny vann la kot mwan, mon ekspekte ganny legim osi vin la kot mwan, mon ekspekte ganny repairs and maintenance la dan mon kominote. E i osi annan bokou demann pour garaz. Nou rekonnet ki dan sa proze, nou pa pou kapab fer en proze kot i melanz tou kalite aktivite. Nou bezwen annan en balans avek bann aktivite parey garaz, avek bann lezot servis parey mon'n mansyonnen. So, dan sa konteks ki proze fer provizyon pour met bann aktivite parey garaz, sarpantye separe, e en sant parey mon pe mansyonnen, avek bann servis ki a siport kominote e pei separe. Pour le moman, gouvernman i ankor pe rod later pour fer bann sant lantrepriz dan distrik Mont Fleuri, Glacis, Bel Ombre, Anse Etoile e Saint Louis, osi byen ki Baie Sainte Anne e Grand Anse Praslin. Me lo Zil Eve lo Praslin, i annan trwa morso later ki'n ganny met a dispozisyon bann biznes. Bann antreprener dan sa bann distrik pou plito benefisye avek bann sant rezyonal. Pour plizyer lannen nou'n al ver kominote, e pandan bann meeting avek piblik, i annan ki'n demann striktir diferan. I annan ki'n dir mon ti a swete annan en building, zis en building, pour cater pour tou mon keksoz. E i annan ki'n dir non, mon ti a swete vwar en vilaz tradisyonnel oubyen en vilaz biznes. So, i diferan, i pou adapte, baze lo rekomann distrik e konsiltasyon ki nou'n fer ek tou bann partners. Lotorite Estate Endistriyel i krwar ki bann sant lantrepriz dan bann distrik i pou osi dan lavantaz bann konsonmater, lefet ki pou annan plis konpetisyon. Konpetisyon i healthy pour en pei. Petet si annan zis enn, son pri pou telman ser, si annan de, trwa, kat, pri i ava desann. So, prensipalman, i a donn plis konpetisyon, e vi ki annan sant lantrepriz partou, i pou fer ki bokou keksoz ki pe ganny prodwi la konmela, pri i kapab desann. Petet distrik i kapab compete avek distrik. Pour enpliman sa proze, Lotorite Estate Endistriyel pe finaliz en bidze ki pou soumet avek gouvernman avan lot faz lenplimantasyon. Proze lakaz tranzit Barbarons dan distrik Grand Anse Mahé in konmans akeyir son bann premye kliyan. Sa i 14 fanmir ki ti resevwar lakle zot lakaz pandan seremoni pour ofisyelman ouver sa fasilite yer apremidi. Sa proze i konpri 42 lakaz an tou ki kout 21.2 milyon roupi. Prezidan Faure ti osi prezan kot sa louvertir. Konstriksyon sa proze lakaz tranzit Barbarons ti demare an Me lannen pase e in pran en pti pe plis ki en an pour konplete ziska sa mwan Zilyet. Sa 42 lakaz i konpri 16 ki annan trwa lasanm, 18 ki annan de lasanm e wit ki annan en sel lasanm. Se Sekreter Prensipal pour Lakaz, Dennis Barbé, e Sef Egzekitif lakonpannyen ki zer bann propriyete gouvernman, oubyen PMC, Evelyn Aranta, ki ti prezant sa bann kliyan avek zot lakle. Tandis ki Prezidan Danny Faure e Minis pour Labita, Lenfrastriktir e Transpor lo Later, Madanm Pamela Charlette, ti devwal plak komemoratif pour ofisyelman ouver sa proze lakaz. Pret Katolik, Per Jacques, li ti fer benediksyon e apre ti beni tou bann lakaz. Minis Pamela Charlette i dir ki pandan bokou lannen, in en problenm pour son minister reabrit bann kliyan ki'n ganny afekte par dife ou dezas natirel. An 2017, minister ti anrezistre 25 sa bann ka, 21 an 2018 e wit ka ant Zanvye ziska an Zilyet sa lannen. Minis i dir ki dan bokou ka sa ti enplik bann gran fanmir, ki fer ki ti difisil pour reankadre zot, e sa an retour ti met bokou presyon lo resours lakaz. Dan bokou ka, kliyan ti osi bezwen ganny asiste avek lakaz lwe prive pour bann gran peryod letan, e sa ti koute. Sa bann lakaz pou osi itil ler i annan bann proze redevlopman parey Corgate Estate. Sa proze i annan pour bi asiste bann fanmir avek en solisyon tanporer. I enportan alors ki serten sa bann lakaz i reste vid pour kapab asiste bann ka dan okenn evantyalite. Alokasyon sa bann lakaz pou restrikte selman avek bann ka irzans ki konpri dezas, dife e osi dan ka ki lokater pou bezwen en lozman tanporer akoz travay renovasyon, reparasyon ou rekonstriksyon irzan lo zot lakaz par gouvernman. Bann polisi neseser in ganny met an plas pour asire ki sa fasilite i ganny byen ankadre pour ki i reste enn ki tanporer e i pa vin permanan, parey bann tel fasilite ki egziste deza dan bann distrik atraver pei. Mersi. Laplipar bann kliyan ki'n ganny lakaz dan sa premye lo i bann fanmir ki form parti en proze rekonstriksyon ki gouvernman pe antreprann pour rekonstri zot lakaz. Mersi. Bann dimoun ki nou ti annan kekfwa bann ka dife kot zot, kot ti'n fini anrezistre zot, swa bann ka ki nou ti annan pour nou fer bann rekonstriksyon baze lo bann gran fanmir, e bann ki nou ti annan pour fer serten reparasyon lo zot bann lakaz, lakaz gouvernman, ki zot ti ladan prezan bezwen fer serten bann reparasyon mazer, so nou bezwen bouz zot. So nou ti annan en lalis already ki ti avek nou, e baze lo sa, bann ki kontakte nou pare pour mobilize pour refer zot bann rekonstriksyon, then nou'n zis met zot an premye konman priyorite pour zot ki antre dan premye batch la. Maksimonm i en an, depandan lo ki kategori ou tonm ladan. Par egzanp, bann kategori ki nou pe fer reparasyon, i zis 6 mwan, me bann ki nou pe rebuild, i en an. I renewable, baze lo case sa bann dimoun ki mannyer pe marse. Dan sa enn alokasyon, i osi annan bann manm sorti dan menm fanmir ki'n ganny donnen plizyer lakaz. Mon pe koz bann gran fanmir ki 8 a 9, 10 dimoun. Byensir, dan lekel nou pa kapab fer zot antre zot tou dan en lakaz trwa lasanm. So nou esey gete, akoz la bann fanmir i annan bann diferan household. I annan manman ki annan piti, piti i annan piti. So nou esey ankadre fanmir baze lo diferan household. E ki mannyer nou met zot, e ler nou fini rekonstriksyon kot zot, zot pou more or less retourn dan unit parey zot ete la aktyelman la. Sa bann lakaz pou administre par Property Management Company, PMC. Zot pe ganny lwe 1000 roupi pour en lasanm, 1500 roupi pour de lasanm e 2000 roupi pour trwa lasanm. Pou osi annan sekirite a tou moman, e ler vizit pou ganny restrikte. An vi ki sa i tanporer, apre bann dimoun i pou sorti, zot pa sipoze fer okenn renovasyon pour met tiles, pour met burglar's bar, pour fer okenn adisyon avek unit, akoz apre ler zot pe ale, nou, nou pa pe refund sa e nou pa oule ki zot fer okenn modifikasyon. Apre osi, si zot fer okenn vandalizm avek landrwa, zot pou bezwen repeye ler zot ale. Apre, lot keksoz ki nou'n antre dan lagreman, bann ler vizit, ler vizit i sipoze restrikte from 8 er bomaten ziska 6 er diswar pour bann dimoun ki pa reste lo estate. Nou, nou allow bann dimoun pour devan zot lakaz konmsi zot okipe, be selman PMC, an vi ki pe zer sa bann landrwa, i pou annan son bann ground cleaning ki pou fer, li ki pou maintain landrwa. So, nou annan nou bann regleman, nou, i annan en serten oter ki ou sipoze pa les fler grandi pour sot 1.5 met pour fer landrwa vin bousi, mon kapab dir. So, as long ki zot respekte sa bann keksoz, nou pou en pe fleksib lo sa. Nou lakaz pe al renouvle akoz in vye. Apre par lao pe al mont ankor kat unit. Nou sipoze ganny enn ladan, nou tou fanmir konmsi nou sipoze ganny enn. Prezan nou vin la tanporerman pour en an, lakaz sipoze pare. Byen kontan. Apre tou sa letan ki nou ti pe espere. Sa bann lakaz i osi okipe avek lenstalasyon fotovoltaik ki PUC i dir i ekspekte redwir kou elektrisite pour sa bann zabitan. Nou profit avek sa demars pour fer demokratizasyon soler. An se moman, sa i pe ganny siporte par sa proze ki pe ganny finanse par gouvernman Endyen. Zot in donn en don 3.4 milyon dolar. E ki nou pe fer, nou pe met en pe soler partou. Alor, isi, Barbarons, ki nou'n fer, i annan bann lakaz ki annan trwa lasanm, nou'n met 3 kilowat lo zot roof. Bann lakaz ki annan de lasanm, nou'n met 2 kilowat, e bann lakaz ki annan en lasanm, nou'n met 1 kilowat, 1.1 kilowat. Alor, sa ki pou fer, se ki 3 kilowat, i pou prodwir apepre 300 kilowater par mwa. E nou ekspekte ki en fanmir ki isi avek trwa lasanm, zot pou bezwen apepre sa kantite lenerzi. Alor, i ava asiste zot pour redwir sa lenpak ki en bil elektrisite i annan lo zot. Fer zot lavi en pe pli fasil, si ou le. E gouvernman i ekspekte fer lezot proze tranzit parey dan lezot distrik. E parey mon ti'n anonse, 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen in terminen en pti pe letan pase. Flanbo sa zwe in tennyen e en pli pti versyon in ganny remet avek Maldiv ansanm avek paviyon Marquise. Maldiv, parey in anonse, pou organiz 11yenm Zwe de Zil. E kot sa 10yenm Zwe de Zil, Sesel in ganny li 111 meday. Dan en lanbyans en pe pli festif, maskot Quink 180 ti fer son larantre lo stad Anjalay Coopen, Belle Vue. Se Alan Julie, atlet sailing, ki ti pe anmenn paviyon Sesel. An tou, 228 atlet Seselwa e 97 zofisye in pran par dan sa zwe. Prezidan COI, Vincent Meriton, ti pe osi asiste seremoni klotir. Letan ki lim Zwe de Zil ti pe ganny zwe, paviyon Zwe de Zil ti desann. Answit, bann gard Morisyen ti ploy paviyon. Et là, alors, c'est arrivé, Executive du COJI. e donn avek Sef Egzekitif Zwe, Jean-Pierre Sauzier, ki ti apre pas avek lezot zofisye, ki ti remet paviyon avek Minis responsab pour Spor ek Lazenes Maldiv, Ahmed Mahloof. Sa i akoz Maldiv pou prosen organizater 11yenm Zwe des Îles an 2023. Des sports des Maldives, qui reçoit ici. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of His Excellency Ibrahim Mohamed Solih, President of the Republic of Maldives, I have the pleasure to invite the youth of the Indian Ocean Islands to the 11th Indian Ocean Island Games, which will be held in 2023 in the Republic of Maldives. Thank you. Letan i ti pran laparol, Prezidan Konsey Zwe, Antonio Gopal, ti felisit tou partisipan pour zot lakonplisman e dir ki sa in permet bann atlet mezir zot performans. Félicitations à vous tous pour vos performances. Vous êtes tous gagnants. Vous avez pu mesurer vos performances afin de mieux développer vos compétences pour les futures compétitions internationales. Vraiment, nous avons beaucoup appris de ces Jeux. Le pays et les îles ont bénéficié de cette grande expérience et sont impatients de bien faire dans les futures compétitions internationales. Lasware in anime par diferan group kiltirel ki'n danse e sante. Sa flanbo ti alimen de semenn pase konman en senbol linite ek lanmitye ki'n gid tou bann atlet dan sa konpetisyon in aprezan tenyen. An 2023, flanbo pou tras larout pour al Maldiv, ki a son tour pou organiz sa zwe. 10yenm edisyon sa zwe in fini lo sa not avek Moris dan premye pozisyon lo latab meday, 92 lor, 79 larzan, 53 bronz, ki fer Moris en total 224 meday. Dezyenm se Madagaskar avek 49 lor, 47 larzan, 31 bronz e en total 127 meday. La Réunion, trwazyenm, i annan 46 lor, 58 larzan ek 74 bronz, total 178 meday. Sesel i klase katriyenm avek 28 lor, 32 larzan, 51 bronz, en total 111 meday. Senkyenm, Maldiv avek kat lor, kat larzan, set bronz, en total 15 meday. Mayotte i sizyenm avek trwa lor, de larzan, 10 bronz, en total 15 meday. Komor, li in sorti setyenm avek en lor, trwa larzan ek 11 bronz, ki fer en total 15 meday. Lasapel Sen Zak Makabe ti selebre 50 an laniverser depi son inogirasyon, sa ti dan en lanmes ki ti fer kot sa lasapel. Sa selebrasyon in osi koensid avek lafet Sen Zak ki patron sa lasapel. Le 20 Zilyet 1969, Monsinyer Olivier Maradon ti beni lasapel Sen Zak. Pandan sa letan, Per Alois ti kire laparwas Glacis. Ti son ve ki Makabe i ganny en lasapel. Alor, i ti lans lapel pour bann zabitan Makabe pour ede konstri sa lasapel. Sa lannen, lasapel Sen Zak i selebre 50 an depi ki ti ganny inogire. Later kot sa lasapel in konstri ti pour Msye ek Madanm Odol. En zabitan North East Point, Didier Godley, i rakonte ki mannyer sa legliz ti ganny son non. Per Alois, li, i ti war ki isi anba i annan bokou depans an vi ki ti Cap Roche parey nou dir. I ti ensiste pour ganny anler, me msye pa ti oule. An finisyon, i ti napa swa, i ti bezwen aksepte la. Me ti avek en kondisyon ki ler lasapel i fini, dedye li a Sen Zak, ki garson sa Msye Jean e Madanm Odol. Alor, se pour sela rezon ki ganny sa non, Sen Zak. Msye Godley in azoute ki i ti parmi bann premye dimoun ki ti lafanmker dan sa lasapel. Sete mwan menm avek Gonzague Bambos ki ti servi. La apre mon'n antrenn lezot lafanmker pli tar ki mwan, mon'n kit larelev avek zot. E mon ti kit sa lasapel pour mwan al travay lo bato an 74. Apar lanmes Dimans 7 er bomaten, sa lasapel i osi fer maryaz, me zot pa fer lanterman, batenm, premyer kominyon ouswa lakonfirmasyon. Sa i plito fer dan legliz Glacis. Pour selebre 50 an depi ki lasapel Sen Zak ti ganny beni, en lanmes ti fer kot sa lasapel, ki ti osi komemor avek lafet Sen Zak ki patron sa lasapel. Plizyer dimoun, osi byen ki plizyer per sorti dan sa parwas ek dan lezot parwas ti asiste lanmes. Sete Monsinyer Denivier ki ti prezid sa lanmes. E pandan son lomili, in demann kongregasyon pour kontinyen priye. Ou pa kapab en disip si ou pa fer ou lapriyer. E si ou dir, mwan, mon krwar dan Bondye, mon pa bezwen vin lanmes, me sa, ou lafwa pou ale. Ti bout, ti bout, ti pou ale. Nou bezwen kontinyen nou lapriyer. Lepap Franswa, li ensiste bokou. Ou konnen Lepap Franswa, i sorti Lamerik Latin, Larzantin, kot i annan lafwa en pe parey isi. I annan bann devosyon, i annan bann fet patronal. E ler nou vin ansanm, nou ekout laparol, nou priye, nou sante, nou remersye Bondye, sa i gard nou lafwa, sa i ranforsi nou lafwa. E nou bezwen sa. Bann parwasyen sa parwas in eksprim zot lazwa ki zot parwas in ariv 50 an. Mwan, mon krwar i en lazwa pour nou dimoun Makabe, konmsi pour premye fwa nou pe selebre 50 an, i en lazwa pour sa bann ki la avan, ki i annan ki'n ale, ki'n kit nou, ki bann ki ankor prezan, si i annan bann ki anvi vini, me zot pa pe kapab vini pour zot rezon lasante, e mwan, i en gran lazwa pour nou ki nou pe selebre sa 50 an. En gran keksoz, 50 an nou ganny en lasapel pour fer lanmes ladan. Apre nou rearanze, tol ti'n konmans ganny koule anler, pouri. Pour bann dimoun ki ti oule konn plis lo listwar sa lasapel, ti annan en legzibisyon an deor legliz. Mahé Chamber Choir in prezant nouvo pyes teat Zalouzi Mouswar, en adaptasyon Othello, en pyes ki'n ekri par gran ekriven William Shakespeare. Sa pyes Zalouzi Mouswar in adapte, ekri e dirize par Raymond Clarisse, ki osi direkter Mahé Chamber Choir. Sa i senkyenm pyes teat ki Mahé Chamber Choir i prezante avek piblik Seselwa. Sa pyes mizikal, Zalouzi Mouswar, in ganny prezante pour mark 15 an legzistans Mahé Chamber Choir. Gran premyer ti fer Vandredi swar kot Sant Konferans Enternasyonal e ti atir en bon pe dimoun. Zistwar i senp. Zot pa'n donn mwan sa ki mon ti merite. Mon araze e mon pou revanze. Kantite fwa sa ki pour ou, i zis ganny donnen avek en lot. Lemosyon imen i drol, leker i gonfle. E mon admet. Zalouzi Mouswar, en adaptasyon Othello, pyes ekri an 1603 par William Shakespeare. Mon zalou e mon mechan. Mon pou detri li. Pyes i rakont zistwar en zeneral Tierno dan pyes orizinal Othello e son asistan Iago. Iago li ranpli avek amertim, avek zalouzi, lefet ki i ti krwar ki sete li ki ti merit en promosyon. Sa gran laenn ki Iago i annan pour son siperyer Tierno i deklans en seri levennman. Iago i fer en plan pour detri tou dimoun ki i krwar in fer li en keksoz mal. Mon pa pe konpran ou, Iago. In marye. Ki fer? Marye. Zeneral in marye. Sa pyes i evok plizyer tenm: prezidis rasyal, manipilasyon, lanmour, zalouzi, lipokrizi ek revanz. Zalouzi, tenm prensipal ki motiv bann aksyon e osi bann reaksyon, e i montre a ki pwen en dimoun ki zalou i pare pour ale pour revanze e detri son prosen. Parmi kantite zistwar, mon krwar Othello i reste konman enn bann zistwar ki vo lapenn rakonte. E Zalouzi Mouswar i en zistwar ki annan bann lemosyon, bann lentrig ki mon krwar Seselwa i kapab konekte avek. Akoz nou en pti pe koumsa, nou kontan vey zaksyon, nou kontan regard bann zistwar kot i dir, be wi, in donn promosyon son dalon, i pa'n donn mwan. Be mwan mon montre li, mon fer li war. Ou konpran? I bann keksoz ki toulezour nou. Be si Shakespeare ti kapab rakont sa an 16enm, 17enm syek, akoz ki nou, nou pa kapab rakonte la? Sa i enn. Dezyenmman, nou bezwen azir fran ek nou lekor ki right now nou pei, Sesel, pe pas dan bann moman en pe tirbilans. I annan kantite negativite. Zis ou al lo rezo sosyal, ou war sa bann kalite negativite ki egziste. Petet mon pe mirwar en pti pe bann keksoz ki pe arive dan nou sosyete. Iago i sa karakter ki lodyans in tant pour konekte en pe plis avek, in lesel karakter ki'n enterakte direkteman avek lodyans. Iago, en zonm entelizan, in souvandfwa eksplik lodyans son plan pour manipil son lantouraz. Enteresan, se ki lodyans ti parfwa tre vokal pour zot kondann aksyon Iago. Iago ti zwe par Xavier Bernard Shamlaye, ki'n, si ou le, rantre tre byen dan soulye son karakter. Me eski ti fasil pour zwe Iago? Mon pou dir non. Me osi wi. Sirtou lo konmansman, ler mon ti ganny cast dan sa rol, mon ti en pti pe doute si mon ti pou kapab antre dan sa lapo Iago pour mon kapab delivre sa karakter. Me anmezir ki nou'n rehearse, nou'n aprann script e tou, nou'n met ansanm, nou'n vwar mon, konmsi mon'n antre ladan, e mon krwar mon'n kapab delivre li. Ou'n tay mon mouswar, I dezyenm fwa ki Mahé Chamber Choir i prezant pyes ki adaptasyon bann pyes orizinal Shakespeare, premye fwa ti avek Romeo and Juliet. Pour note ki travay literer Shakespeare i kategorize konman swa trazedi oubyen komedi. E toulede fwa, Mahé Chamber Choir in zwe trazedi, ki termin avek lanmor, e sa fwa si krim pasyon, en konklizyon tre trazik. In en dram klasik ranpli avek bokou sispans ek tansyon. Raymond Clarisse in fer son letid ziska nivo masters, in etidye literatir, kontekstyalizasyon teat, film e osi televizyon, e i dir ki pa'n fasil pour met sa pyes ansanm, in difisil pour ganny sponsor, me toudmenm i tre kontan avek sa ki zot in reisi prodwi malgre difikilte. Spektak ti vreman enteresan, en bout ki emosyonnel. Ok, ti byen enteresan, byen zoli. Se premye fwa mon vizit teat, mon war sa byen fantastik, byen zoli. Byen zoli, mon byen kontan, byen enteresan. Mon krwar sak fwa zot fer enn, i toultan pli bon ki sa enn avan, so shapo, zot in byen travay. Akter, bon, bann i bon, sanpyon. Sa show ti vreman enpresyonan. Mwan menm, mwan, mon'n plere letan in ariv sa bout lanmor. En shedev. E mon krwar Mahé Chamber Choir, anba Raymond, in met en bar ozordi tre, tre o dan domenn teat Sesel. E apre nouvel taler pou annan magazin SBC lo Zwe de Zil, sa pou swiv par revi Lasanble Nasyonal pour sa semenn. E nouvel enternasyonal in anmenn nou alafen bilten. Avan kite, nou a revwar bann gran tit. 10yenm Zwe de Zil Losean Endyen in ariv a son lafen ozordi avek seremoni klotir ki'n fer dan stad Anjalay Coopen, Bellevue, Maurice. Gouvernman pou kapab asiste bann fanmir ki bezwen landrwa reste irzan, la ki premye proze lakaz tranzit Barbarons in konplete. Bann antreprener pou byento kapab etabli zot biznes lo plizyer morso later ki'n ganny idantifye dan bann distrik. E aletranze, wit zofisye militer Soudan pou ganny sarze pour krim kont limanite. E se la osi ki nou ariv alafen bilten nouvel pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.